Tangte kardom kado-an hadak Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir ponthulo. Lapen te puthot neli nanglitum aphan pini sitame nanglitum aphan video bonta ponthulo. Mane kedamtang neli lason March achiklo la 4 tarik arni neli lason video bonta ponlo, laso video along neli bonai pon ke mane non ilitum nangkeleji 2024 3 ST MP election he, mane laso, mane neli so dur bonai pon ke mane APHLC pen ke a candidate ke J I Kathar lapen te pu Bharatiya Janata Party, BJP nat pen abang mate Amarsing Tisso latum banghini angbong aphan nanglitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat komat aphansi nanglitum mane ke support ke-ong ma pu neli lason video ekta bonta pon dolo. Lasi non pini abang ke laso labangso video along komat ma abangphu mane comment, komatsi comment kelong ke-ong ma, komatsi monit atum rat aning kedok ke-ong ma, laso a comment abang neli pini puthot nanglitum aphan porhi ponthupo. Lasi kadokave subscriber korte ingjir lapen te Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli ahin pen labangso video nanglitum kecheng pen kejut an nanglang pusi neli ning kethe ponlo. Apotsi nanglitum mane video abang cheng ponthu nang, kecheng pen kejut an nanglangdun iknoi. Anpen te nanglitum jongsi labangso video along akimi lang pute nanglitum la channel abang kanghon pen nang subscribe ikvek tha lapen te like, comment ason pidun ik tha. Ante non abang ke video cheng ponthu ikphit nang, kadokave aphan ta. To tangte guys atum, neli non abang mate la mama comment nangpidun hedi. Komatne, komat abangphu abangphi si comment nangpidun tangte komat aphansi support ma labang neli non dak amen ta rang ponpo lapen te hedi komat masi highest comment kelong ma nanglitum aphan neli pachini ponpo dei. To kechengsi la comment neli dak kelong pon abang ke lake Biren Rongpi. Biren Rongpi aphan neli chiro pon parviklo, alangli neli channel along lapuson comment nangpidun apor alangli komatsi comment pi ma pute lake J I Kathar, J I Kathar masi alangli abang support. Adunthu dothulang damthunang lake Budho Tokbi. Budho Tokbi comment ke lason je mane J I sir si haipo. Sita BJP atum ke bidi kanglim pensi klem lipo. Chepahai bor-i lipo. To alangliphan tame neli choro pon parviklo, Budho Tokbi sitame lapuson comment nangpidun thek apot. Adunthu damthunang, labang ke Bikrom Tokbi. Bikrom Tokbi comment abang puson, lapuson je mane APHLC pahai nang. Labang komatlo, labang ke Bikrom Tokbi, labangso comment ode guys atum. Aro adunthu dothulang damthunang, labang ke komatlo. To friends, aro non adunthu aro lapuson comment damthunang. Next comment abang ke Chandra Singh Ingti. Chandra Singh Ingti a comment abang pu damthunang. J I Kathar pahai nang. Alangli abang ke lake Chandra Singh Ingti. Adunthu dothulang, adunthu ke Honsing Teron. Honsing Teron APHLC pahai nang. Alangli abang Honsing Teron comment lo. Next abang ke matlo lake Sanggit Tisso, Sanggit Tisso, Kathar asangho si haipo. To choro pon parviklo alangliphan ta. Dothulang, adunthu dothulang. Dorsing Kramsa. Amarsing Tisso ke Hemprek van thekthe. Lake Karbi Anglong arat ke Hemprek si keha, Hemprek si kenangji ke. Labang amatlo Dorsing Kramsa comment lo. Guys, ante alangliphan neli choro pon parviklo. Adunthu dothulang. Rupsing Bey, Rupsing Bey comment abang neli porhi ponthupo alangliphan. Rupsing Bey aphan ta neli choro pon parviklo. Rupsing Bey comment ke lapuson je, J I Kathar aphansi pahai nangji, APHLC long live, labang ke matlo Rupsing Bey, Rupsing Bey a comment iklo guys atum. Aro non next dothulang Sarni Rongpharpi, alangli comment ke J I Kathar si haipo. To tangte non next dak abang ke mane dak comment neli long ponthu lake alangli pidun ke Mindar pu. Sitame non alangli comment porhi ponthu nang, alangli nangpidun comment lapuson je, akehai Karbi akhei kesung aporlo. Manghu hepin pen J I Kathar aphan le MP pahai nang. Neli men ke Hemson Hanse. Hemson Hanse tho alangli abang ladak abang ke mane pini amen alangli men ethan he to choro pon parviklo alangliphan tame lapuson comment nangpidun thek apot. Aro adunthu damthunang, labang ke komatlo, Omor Lekthe, Omor Lekthe a comment ke APHLC nangji, APHLC si nangji tho alangli abang ke. Labang komatlo te Omor Lekthe. Anke adunthu dunthulang, lake Jiten Terang, APHLC nangpo. Labang Jiten Terang lo, alangliphan tame neli ahin pen kurvangthulo. Puthot damthu nang, neli dak comment langponthu bompo ho. Comment pori pon bompo, langponthu bom, amatsi comment nangpidun ma ke. Happy Arctic Schools, APHLC, APHLC aphan si pipo. Mane alangli abang ke APHLC aphan si vote pipo. Lapuson adunthu dunthulang dam, neli pori ponthupo. Sir JI aphan si pahai vek nangpo. Alangli abang ke Birson Hanse, Birson Hanse comment lo labang te, alangli Sir JI aphan si pahai vek nangpo. Alangli comment choro pon alangphan ta. Non next thulang. Neli damthu bompo, kadokave aphan ke neli amen ta rang pon labun ya thai athema neli ta mane video gumnai, mane apor alam dokok mati di. Nanglitum sitame neli angnutin aphan sitame labangso video along, labangso video along neli amen ta rang pon dapli un-edet sitame nanglitum nangle neng oiri. Sitame non next aru pori ponthupo neli, non next comment abang ke NSL Lower. NSL Lower alangli comment abang lapuson je APHLC. Alangte APHLC aphan si support lo bon. Alangli ta APHLC. Prodip Teron. Prodip Teron a-comment abang lapuson lo, Karbi akhei atum keche kebe aso atum akengpak arum si dodun bomji lang pulote BJP pahai non. Labang komat comment lo, labang ke Prodip Teron. Prodip Teron alangli comment lapuson aphi thek pon, alangliphan neli ahin pen choro pon parvik lo. Aro adunthu non abang damthu nang, adunthu next labangso a-video ke Elvin Milik. Elvin Milik alangli comment ke APHLC long live. Next a-comment abang ke damthu nang. Bikhonta Bey, Bikhonta Bey APHLC pahai nang. Alangli comment lo labang ke. Aro next damthu nang, non next abang ke Sing Teron, JI long live. Karang lo friends, neli totally sop pen dak neli comments kelong ke 300 comment longlo, 300 comment angbong pen neli kadokave, kadokave ana neli dak neli comment along langlo. Anpen te ladak abang ke highest comment kelong abang ke APHLC. APHLC JI Kathar aphan si support abang ong, mane dak Dima Hasao pen adu, anpen te along kaprek kaprek constituency pen ason comment nangpidun ta dovik mati di, neli langpon bom, lasi non neli aro next comment damthulang. Kison Tokbi, APHLC long live, JI Kathar long live. Labang ke Kison Tokbi a-comment iklo guys. Adunthu duthulang. Birsing Nongphli, Birsing Nongphli tho labang ke di, JI Kathar long live. Alangli tame JI Kathar aphan si support lo. Next damthu nang. Next ke Raju Chetri. Raju Chetri a-comment abang ke neli angtan pen ta JI aphan si nang support lo. Labang ke komatlo, Raju Chetri a-comment iklo guys tame. Anke adunthu dolang. Adunthu duthulang. Adunthu duthulang. Comment abang ke Tokbi Ramesh, APHLC long live, JI Kathar long live, labang li Tokbi Ramesh, alangli comment iklo, alangliphan choro ponlo, choro pon parvik lo. Adunthu duthulang non abang ke Jugi Kiri, Jugi Kiri, JI do nangji, alangli JI aphan si support iklo. Samson Inghi, Samson Inghi sitame APHLC aphan support, APHLC. Okay, choro pon parvik alangliphan ta. Sarsing Kro, JI Kathar aphan si pahai nangpo. Labang ke Sonsing Kro. Sonsing Kro comment de, guys, tum lake Sonsing Kro comment, JI Kathar aphan si pahai nangji. Next duthulang. Next duthulang. Humuni Terangpi, Humuni Terangpi a-comment abang pori ponthu nang non abang ke, labang APHLC lo, alangli ta APHLC aphan si support lo. Next abang ke Rajen Timung, APHLC long live. Rajen Timung alangli comment abang mate APHLC aphan ta si alangli support lo. Non neli comment along pen langpon bom lang bom sitame sab APHLC side lang guys tum di. APHLC side lang. Next abang ke Rensing Rongpi, APHLC long live. Rensing Rongpi aphan sitame choro ponlo. Tensing Rongpi ansi choro pon parviklo lapuson comment api ingthek apot. Every Hansepi, Evini Hansepi a-comment abang lason aje, J I Kathar long live. Evini Hansepi aphan me choro pon parviklo neli ahin pen, neli channel hoi pen ta alangli lapuson comment nangpidun apot. Dothulang adunthu. Jen Phangcho, Jen Phangcho alangli comment ke APHLC long live, Sir J I Kathar long live. To tangte non next abang ke Rajen Ingti, Karbi akhei pahai nang. Rajen Ingti a-comment ke Karbi akhei pahai nang, alangli abang ke comment lo. To choro pon parviklo. Klarsing Ingti, APHLC long live. Alang abang ke Klarsing Ingti. Tangte mane guys atum mane neli ta mane lapuson apor henten hu alam dokok mati di, totally non neli nanglitum aphan nangthan pon thupo, mane labangso video neli kebonda pon ke mane la non ilitum non het jong nangkeleji 2024 mane 3 ST, 3 ST, pine laso pilo itum Karbi Anglong lapen Dima Hasao labangso constituency pen ke mane non neli video kebonda pon ateng te ladak ke APHLC aphansi full support ong, J I Kathar aphansi lasi mo. Non next abang election abang ke non nanglepo mati di, voting pi apor abang real poll abang koson nanglitum kadokave aphan sitame lapuson nanglitum mane comment nangpidun, like nangpidun, nanglitum focus kuri pidun lapen kelang nangchithudun apot nanglitum aphan me choro pon parviklo Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat do-an aphan sitame, lasi nanglitum aphan sitame neli ahin pen choro pon parvik anlo, anpen te neli sitame akaprek kaprek content bonai pon thubomji, neli ta social media along sitame nanglitum aphan pachethang pilo, nanglitum sitame nang support dunlo. Apotsi nanglitum aphan kardom, lapen te neli lapu-an kadokave aphan ke neli, kadokave aphan ke neli lapu-an comment sitame nangporhi pon lapu-an del sitame nanglitum aphan neli video kesomar pen ko-an ma kon laso views kelong ko-an pen ma, anpen te comment ko-an ma kelong, komat aphansi full support ke-ong ma abang pu mati neli non nanglitum aphan pachinilo, lasi neli ahin pen klardak la nangpachini, neli channel ahin pen a-video bonda pon ateng pute non mat ke J I Kathar sir aphansi mane public abang Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat abang te support abang ke-onglo. Wapi sitame nanglitum non election apor dolang ma non asap apor do chelang mati di, nanglitum lason athaksi labangso video rat along atok anu pali aphan nanglitum chi-share pon bomoi lapen comment, like lapen kelang nangchithudunji aphan nanglitum nangbor-idun noi, anpen te neli kadokave aphan neli lapu-an porhi pon lapu-an edet apor mane neli non laso a-video along mate neli sop mat ke porhi pon lapu-an, wapi sitame Dima Hasao pen ado lapen te Meghalaya Karbi ado, lapuson angtan pen a-Karbi atum sitame di mane Arunachal Karbi an ado nang support abang do APHLC J I Kathar aphansi nangpo saide. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan video nangbonda pi ponlo, nangphan focus nangkuri pi ponlo, lapen kadokave pute neng choi nangne, neli lapu lapu henten pu alam ave sitame ahokpet komatsi comment ke-ong ma pu alam si neli ke non abang ke paklang lang mati di, ahokpet comment kelong, highest comment komat te J I Kathar sir si labangso video along neli ahin pen kebonda pon ke highest comment lo. Apotsi nanglitum sitame apor lama dokok pusi kadokave sitame non next video abang mate nanglitum nanglang thu iknoi, lapen te nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pute subscribe ik lang pute nanglitum ajat pen sitame nang support dun tha, nang subscribe ik vek tha, lapen te like isi comment isi nangpidun vek tha. Anpen te pini a-video abang neli lapu-an si bonai ponsi neli ington pon ik chekpo, dome thakme kardom. Puthot arni kimi arni nelitum chetong thunang, nanglitum along aro neli nangchingki nangchethan thupo, kardom kadokave Karbi Anglong arat an matang.